The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphal ni 5, kum 2022, Inrinni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. World Mental Health Day le inzawmin ni 8 khin Parbung Essay Competition buotsai a ni ding. Assam sawrkarin zu zawr hawng bel a remti chu mi tam takin an sawisel. Meiteihaiin tlangmi nina an ngen chungchang Prime Minister Modi an hrilpui. Israeli Prime Minister ni nawk ta ding Benjamin Netanyahu chu PM Modi-in lawmpuina thu a thawn. North Korea-in Japan le an inrina ramri lai missile a kap lut. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. CHC Office, Parbung, Government of Manipur-in Thlaphal ni 2-a thusuok a siem dan chun, tuta thla ni 8 khin Jubilee Standard School Parbunga essay writing competition a um ding. Technology and its Impact on Health ti thupuia neia thuziek thiem zawnga inelna hi nei ning a ta. Senior category le junior category haia ṭhe. Senior category-a hin school tina inthok pawl 8-a inthoka pawl 10 chen inchuk lai pasal pahni le nuhmei ṭhang thei an ta. Junior category-a hin pawl 5-a inthoka pawl 7 chen inchuk lai school tina inthok nuhmei pahni le pasal pahni an ṭhang ve thei ding a nih. World Mental Health Day hmangna ding le inzawma essay competition buotsaia um hi lawmman pakhatnain sumfai cheng 2000, pahninain sumfai cheng 1500 le pathumnain sumfai cheng 1000 an dong ding a nih. Zu sen chi Indian Made Foreign Liquor, IMFL, dawr 20 hawng belsa remtiin phalna license Assam sawrkarin a pek dawk chu mi tam tak sawisel a hlaw a. Selkaltu Congress chun rorelna indik lo, sawrkar hlawsam tiin Assam sawrkar thutlukna a dem a. Assam Excise Minister Parimal Suklabaidya ruok chun state sawrkar thutlukna chu hril mawiin, state sunga zu dawn mihaiin zu ṭha le hrisel lem an dawn theina ding lampui ngaituo a, zu dawr hawng bel rem a ti thu hrilin state sawrkar hmalakna an pak. A hril pei dan chun zu dawr hawng belsa a ni chun Arunachal Pradesh-a inthok a ruka zu lak lut khawm nasa takin a sukchau pha ding. Minister Suklabaidya thuhril chu dawn letin selkaltu hotu Debabrata Saikia chun Arunachal zu lak lut khawm dang zo lo sawrkar chu sawrkar chau le tlinna reng reng nei lo angin an tum. A do pawlhai hril danin Assam-a zu zalen le hmun tam taluoa zu dawr hawngin zawr a ni chun ṭhangtharhai nun nasa takin a suksie tel ding khela tlangram le khawtehai suolna a pung hle ding angin an ngai a nih. Assam sawrkar inchik dan chun kum 2016 BJP Assam-a an hung inlal hlim khan state sawrkarin zu zawrnaa inthok a hlawk a hmu cheng vaibelsie 400 ni hlak chu kum tina sum lam pung peiin nikum sawrkar kum tiema tiemin financial year sung khan cheng vaibelsie 3000 zet a lam dawk phak a nih. Scheduled Tribe Demand Committee of Manipur, STDCM-in Meitei hnam India dan bua tlangmi nina Scheduled Tribe-a ziek lut dinga an ngen chungchang Prime Minister Narendra Modi le hril tlang a ni thu Manipur Minister Thongam Biswajit chun a hril a. Hi chungchang Union Home Minister Amit Shah le khawm hril tlang a ni a. Meiteihai thil ngen hi Manipur Chief Minister Biren Singh ngeiin PM Modi le Amit Shah hai kuoma an thlun thu Biswajit chun a hril sa bawk. Chief Minister Biren Singh hmaṭhuoinain Meiteihai thil ngen hi Prime Minister kuoma hril lang a ni a. Prime Minister Narendra Modi chun Meiteihai tlangmi nina ST lo pein ziek lut ni ta ang hai sien, an kawl le kieng hnam danghai ta dingin harsatna an tlun thei ding am ti indonna a siem chun, hnam danghai ta dingin harsatna iengkhawm an tlun naw ding thu PM Modi kuoma an hril niin Manipur Minister Thongam Biswajit chun a hril a. Tu chena Meiteihaiin tlangmia ziek lut an ngen chu PM Modi le Amit Shah han an hnawl naw thu Biswajit chun a hril sa bawk. Mizoram Lawngtlai Power Subdivision-a SDO a sina inthok inchawltir. P&E Department hnuoia muster roll-a thok pakhatin power line siema sin a thaw lai vangduoina tuokin a boral chungchanga Mizoram Lawngtlai Power Subdivision-a SDO Lalnghakliani chu a sina inthok inchawltir, suspend a nih. Nagaland sawrkar chun State Health and Family Welfare Principal Director, Chief Medical Officers le Medical Superintendent hai kuoma inhriettirna siemin, state sawrkar hnuoia thawk doctor, medical officers annawleh healthcare professionals hai hrim hrim chawl leave pe lo dingin an hriettir. An pension hun kum 60 ni hlak kum 62-a suksang dinga state sawrkar an mawr leiin thla hmasak Chang-er ni 28-a inthawk khan Nagaland In-Service Doctor Association, NIDA chun tiem chin um loin nuorna an nei le inzawm pei a, hieng ang thu khau tak el hi Nagaland sawrkarin an suo a nih. Sawrkar thusuok zawm nawtuhai chunga an hlaw suktlawm pek ding tihai ṭhangin kawng dang dang hmangin hrem ning an tih. Khawpui boruok fai le bal dan inkhina Air Quality Index in Delhi boruok 450 a sun ta a, mihriem ta dingin a bal taluo ta nia hriet a ni leiin, khawpui sunga diesel hmanga tlan truck ṭhangin sumdawngna motor hai hrim hrim an tlan ding sawrkarin a khap hri phawt a, nitin mamaw phurtu motor hai le CNG hmanga tlan annawleh electric trucks hai chau Delhi khawpuia tlan phal a nih. Nitin mamaw phurtu an ni naw chun motor pangngai medium le motor lien hai hrim hrim Delhi khawpui sung an tlan phal a ni naw a. Diesel-a tlan BS4 motor hai Delhi khawpui le a se vela hai an tlan sawrkarin a remti naw a. Thil siemna hmunpui, industries hai khawm meikhu suok tlawm chi thau, clean fuel an hmang naw chun sinthaw sawrkar chun a remti pek naw a. Amiruokchu hi dan hin bawngnene siemna hmun, damdawi le damnawhai hmang ding hmangruo siemna hmunpui hai ruok chu huomsa ve naw ni a. Motor lampui, highways le roads, leilak, electric meivar lakna dinga sin hmalakna le tui le thil dang dang lakna dinga dawt pipeline siem hai hrim hrim chawlsan hri phawt a la nih. Union Minister of State for Home Nitish Pramanik vengtu le zuitu convoy hai Cooch Behar, West Bengal-a liem ta Thlaphal ni 3 khan bei an nih. Minister hin Setai Cooch Behar a kan huna hieng ang thil an tuok niin BJP chun a hril a. Party mi le sahai inhmupui dinga Setai le a se vel a kan lai TMC mi le sahai le insel buoiin kuttlakna chen a tlung leiin Minister pa hnungzuitu mi paruk an hliem thu BJP chun a hril a. Hi chau hi ni loin Minister pa le a hnungzuitu le vengtu convoy khawm TMC mi le sahan lungin an lo deng tiin TMC an tum. Trinamool Congress ruok chun BJP intumna chu hnawlin BJP sungril buoina hung inirdawk an ni le an ni kara buoina suok ni lem angin a hril. Police hai hril danin Pramanik vengtu le zuitu convoy-a hin motor 20 le motorcycle-a tlan mi 200 vel an tling. A lo beituhai chu thungruol an ni ngei ding thu Minister chun a hril a nih. Israel-in thlang election-a hratna a chang leiin Prime Minister Modi chun Benjamin Netanyahu lawmpuina thu a thawn. Twitter fe thlangin PM Modi chun Hebrai ṭawng ngeiin lawmpuina thu hi a thawn a. Tuta nekin hma tieng India le Israel hai an inruol ṭhat zuol theina dinga hma la tlang dingin PM Modi chun Benjamin Netanyahu a fiel nghal. India le Israel hai inlaichinna ṭha taka a siem zing leiin Prime Minister Modi chun Israel Prime Minister a nina inthawk thla el ta ding Prime Minister Yair Lapid chunga lawmthu a hril sa bawk. Pakistan Tehreek-e-Insaf ṭhuoituhai hril danin Pakistan Prime Minister hlui Pu Imran Khan chu thupek leia inkaptir a ni thu an hril a. Inkaptirtuhai chu Prime Minister Shehbaz Sharif, Interior Minister Rana Sanaullah le ISI leader Faisal hai an ni thu an hril sa bawk a nih. Chuong mi pathumhai chu Pakistan rambung ta dinga mi poimaw tak tak an ni leiin an hma tienga an sinhaia inthawk ban dingin sawrkar nawr mek a nih. Pakistan Tehreek-e-Insaf Party chun chuong mi pathum, Shehbaz Sharif, Rana Sanaullah le Maz Faisal hai ban vat a ni naw chun rambung huopin lam hrawna an nei ding thu an hril a. An hril peinaa Pakistan Prime Minister hlui Pu Imran Khan ngirhmun chu a derthawng thu an hril sa bawk a nih. Hi thu le inzawmin Pu Imran Khan chun Pakistan ta dingin a hringna meuin tuor sien khawm poi a ti naw thu a hril a. Pu Imran Khan kaptu tuta mana um mek chun Pu Imran Khan-in mipui tam tak a ṭhuoi suol leia that tum a ni thu Pakistan police hai chun an hril. Japan rama North Korea-in missile a kap lut. South Korea thuneituhai hril danin North Korea-in South Korea ram sunga missile tam tak a kap lut el chau ni lo, Japan ram ngeia khawm missile a kap lut niin an hril a. missile hrat tak ballistic missile chen khawm kap lut a ni thu an hril sa bawk a nih. Hi thu le inzawm hin US chun North Korea a dem hle a, international law rambung tin zawm dinga siem chu zui dingin North Korea ram awptu Kim Jong Un hriet dingin thucha an siem sa bawk a nih. Japan thuneituhai hril danin intercontinental ballistic missile chun a tum a ṭhel a, missile kapna kawnga an theina a tlawm hle thu an hril sa bawk a nih. Japan thuneituhai chun an nuom hun huna an bitum kap thei dingin an inpuocha thu an hril a, ṭul an ti huna che thei zing an ni thu an hril sa bawk a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. COVID-19 laka inthoka ei him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la, sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.